The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Aksyon po sa mga nangangailangan. Aksyon po lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon po patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo. Sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan. May aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikolan ang ako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon po sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan. Kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isa katuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko, aksyon ko. Sarong maray na pagkahapon mga kaaksyon, aldaw kita ngunyanin Lunes, petsa 4 na kan bulan kan Oktubre, taong 2021. Kami liwatan sa inyong makakairiba, daing iba, Remy Araneta Mindones, Anma Salvador kan Bicolandia. Masiram na hapon, Bicol Region. Ako mampuan sa indong lingkod, Mr. Siram Joshua Martinez. Mga kaaksyon, ang programang inihatod sa indo kan ako Bicol Party List, ini man ang programang kakampi kan mga inaapi. Kasurog kan mga Bicolano, katabang kan mga nangangaipo. Inian, tabang, ora mismo! Maray na pagkahapon mga kaaksyon, live kitang nadadangog sa 90.7, Radyo Oragon Legazpi, as in 88.7, Radyo Oragon Birac, Catanduanes. Live na live man kita sa Facebook page kan mga minasunod, Action Ko Center, Action Ko Online TV, Ako Bicol Party List, and syempre pa sa mismong Facebook page kan sa tuyang namumutan na pilantropong kongresista, Saldico kan Ako Bicol Party List. Mga ka-aksyon, espesyal ngunyan ang sa tuyang programa, partner. Pirmi man na espesyal. Siyempre, dahil kita pwedeng daing espesyal kasi partner, ini ang Mayo pa kung programa. narurumduman na nagprograma kita na ordinaryo sana. Tama, Or partner. natural. Dapat Pirming espesyal, espesyal. pirming. Oo. Siyempre pa, maray na pagkahapon sa tuyang 1,655 viewers. Ngunyan na pagkaaldaw, partner. Oktubre a 4, Lunes, kita ngunyan, mauran-uran, digdi sa Legazpi City. Siyempre pa, partner, bago kita magdagos sa tuyang programa, batiun ta muna, partner, sa tuyang mga tugangan sa indang Ano mga anniversary. tugangan? Katugangan. Ah, yan, Brothers yan. and sisters. Miyembro ka dyan? Oo. Ay, sige, mabuhay sa ka mga mo. miyembros kang Taugama P. Salute. Capital S. Yan, mabuhay ka Partner, mo. ngunyan, dire-diretso kita, partner. Siyempre, Igbo kitang partner, bisita. duman man sa mga kababayan ta nagantabay, pwede ka mong magpaabot kan sa indong mga reaksyon, pwede ka mong magpaabot kan sa indong mga opinyon, pwede ka mong magpa-shoutout, siring man mag-comment, digdi sa mga tema na sa tuyang pinag-irestoryahan sa laog po kang programang Tabang Ora mismo. Siyempre pa, may manggagana ngunyan, partner, ding tablet, as in 1,000 pesos. Partner, Oh! hindi kita kasi urulay politika kita. Kasudma partner, Domingo, dahil kita masyadong nakapag-siesta-siesta, ma-action na ma-action Ma-action, kasudmang partner. Domingo. Aldaw kasudma nin Domingo. Uy, Ang- belated happy birthday muna kay Congressman
Attorney Alfredo Pido Garbin Yan, Jr. kasudma Ang masunod na mayor kan Legazpi City. namumuti ang kulay. Kahasudma. Correct, partner. Pula puti. Pero Ayan. partner, nailing mo sa mga suportadores. Belated happy birthday kay Congressman Alfredo Pido Garbin. Nailing mo partner sa mga suportadores kang Team APG. Dawa partner, madurudiklo, madurudampog, pero partner pinailing ang pagpadaba, ang suporta kan syudadano sa Team APG. Ay, wanang Ayan. talaga. Kay bahan partner ang bilog. Nalinyada partner ni Congressman Pido. Siyempre ang running mate dahil iba. Ang pandiurag partner. Nabi ko ta. Si Saipalan The partner. one and only. Honorable. Oo. Alan Ranyola. Oo. Siyempre Yan. pa. Nakapula siya kasudma eh. Siyempre, yan partner ang winning color niya eh. Pag sinabi mong pula, Ranyola. Partner. Oo. And siyempre, 10 pang sa inyang kalinyada ng mga konsihal. Ayan, sorry sa yan, partner. Yan partner, kaibahan dyan ang Ayan, sa gilid. Nick Pandiurag, Barrios. partner, ang Luis tagsadiri. Gutierrez. Attorney Lucila. tagsadiri kan West Bayan, Philippine Sea, Kalisin. Alexi. Oo. Yan pa partner, siyempre, ang pandiurag kong primog, Regli pa. Yan. Si Yan Saipa. na, yan na primo mong an, Grigli pa, akip ako nadadangog ko ng pangarang kayan. Ayan. And syempre partner, ang pinaka-solo sa ng babae. The only roses among the thorn. Oo. Sunshine Imperial. Ayan, binili ba ko siyang roses? Imperial siya. Hindi talaga ang dalagan kan utang mo, Oo, partner. si Jordan Alpajaro, yaon dyan. Pero, si Cap, partner. Si Cap Nick Barrios, Yan, ang John Lloyd Can Barangay Puro. Siyempre, ang Isko Moreno kang Legazpi City partner, Luis Kung si Cap Nick Gutierrez. Barrios, ang John Lloyd Can Puro, di paano na si Manayche? Siya man ang Bea Alonso. Ha? Bea Alonso. Bako ma. Ay, bako na. Garo ilin adar na dati, ano? Ayan. Siyempre pa partner, ang pagkiribata sa hanap buhay, Jordan Alpajaro. Yan. Sa sektor man iyan kan mga kaakian. And, yan partner, long hair, Bayan, Oo. James, Bayan Vice Kalizin. President kan Tricycle. Yan partner, si Almugela. Yan. Ayan. May baka may nalingawan partner. At attorney, Lucila. Yan. Dumdumon mong marita. Wala na kitang nalilingawan Paano partner. makumpleto ang Wala APG na. team? Kumpleto tabi ang Team APG. So kasudma yan, kasabay man kan pagfile kan linyada ni Gobernador Alfrancis Bichara. Yes, ang Grand Alliance. Ah. Ayun na. So, Oo. tagsadiri kan West Philippine Sea. Oo, yung si pirming Alexi. may dulsi. Oo, yan. So pirming may dulsi na Ang hindi ka dinuduman partner kan, bako Si- lang buhay, pati sa mga gadan. Si Kagawad Alex, si partner, ngunyan ko lang na-discover, may third eye pala niyan. Nata partner. Na araman ni Kagawad Alex kung si sayan mga namamangka sa dalawang ilog. Ayan. Yeah. Siyempre pa partner, so mga gadan baga. Kompleto, araram kayan partner, digdi sa syudad Paano ni day Legazpi. mangga na si Kagawad Alex, partner, na pati sa mga kaluluwa, garo nagsusuportang marami. Tagabus na gadan sa Legazpi. Sa gabos na pagbibisita. kamautan ni dating kapitan kan. Siyempre, Kulatula. nag-file man kasudma partner si Governor Albit Sara, Vice Governor Grex Lagman, kasabay ang gabos na mga board members sa linyada ni Governor Bitsara, napig-apod tanga ni kasudmang Grand Alliance! Yan partner. Hali sa Kaya- manlain ng mga partido politikal, nagkasararo kasudma. Siyempre pa partner, bago sinda nagpasiring duman sa COMELEC, pinuunan nga na partner ni na pag-atender ng banal na misa. Bilang, Yan, ito partner na nakapula, si bago si Ma'am Sunshine Imperial. Itong sarong nakapula, ito ang Roses. Si Pading Martin. yan. Oh. Di ba? Nagsusuporta partner sa Team Tapos APG. itong saro, kuan ito, financier ito. Si Aren. Don Alfredo Aljo Borja. Yes, alaga. Yan partner, si Bishop. Bailon. Partner! Ayan, sa mga nangyari kasuod man na aldaw ni Ay, Domingo. kung yan pa si ring nakita digdi sa tuyang bisita. Siyempre, di na magprapalo yun, partner. Ini ang saro partner sa mapuon kan bagong Legazpi. Dahil iba, mga tugang, mga kaaksyon, ang dating city councilor, as in siyempre partner, presidente. PCL President. PCL President. Nagrepresentar sa probinsya kan Albay as board member partner. Sige, dahil iba, ang pandiurag na dating city councilor, Honorable Alan Ranyola. Maray na hapon. Maray na hapon, Kunsihal, Remy. Vice Mayor. Council Vice Mayor na. Maray na hapon, Remy, and of course si Ram, and sa tuyang mga televiewers. Nagiling po digi sa tabang ora mismo yan. sa Action Co Center. Daing kupas partner ang kagwapuhan. Yan, oo. Di ba? Ay. Ngunyan, inutunta partner, kumusta ang record mo? Alam ko na partner. Diretsyon ko na kuta na partner. Nagpaingalo nin tulong taon sa politika. Si dating councilor, PCL President Alan Ranyola, pero dahil man nagpaingalo sa pagtabang. Pagtabang. Duro diretso yan. Ngunyan, nagbabalik siya
para maging pangduwa sa pinakalangkaw na opisyal kan Syudad kan Legazpi pagka Vice Mayor. Kumusta tabi, Konsihal Vice Mayor? Well, okay man po kita ngunyan. Nabisi lang ako lately sa satuyang negosyo dahil kang after the election, maski di man kita pinalad, still, tama po sabi mo, nagatabang mo kung girari kita sa Syudad ng Legazpi and of course sa mga Albayano. And mas nakafocus ako sa satuyang negosyo kasi nga ni kang pandemya, mas puro paano naapektuhan man po kita. Actually gabus man, no? Yun. And then right now, mabalik po kita giraray sa Syudad ng Legazpi. Dahil kang last election, nailing ko po na grabe po talaga ang suporta na kang sa tuyang mga Legazpeño. That's why sabi ko nga ni, kung sisay ang mga nagpapadaba man sa tuya, dapat sa iling ko iman ang sa tuyang padabaon. Totoo. Dapat pag gusisay nagpadaba, balikan mo man maski yung dahil siya sa pagpadaba. politika partner kang nakalipas na tulong taon, dahil man nagpundo sa pagbisita sa iya kan mga political leaders niya Ayan. sa kada barangay. Pagpapailing yan, nabilog manggirari ang suporta. Oo. Ano ang naging desisyon mo, Tabi, Vice Mayor Alan, kung nagsabay ka sa Team APG? Well, medyo difícil po talaga kang mga nakaaging inot na bulan dahil haloy na po talaga ako piga-imbitaran. Kaya lang, syempre, di pa man ako nakadesisyon ka to dahil pigi-isipan ko kung ano talaga ang tama na dapat kong gibuhon. Kang nag-uron kami kang sa kuyang magurang, ang sa kuyang ina, inapot niya ako. Siguro sa mga breakfast ko na early in the morning, mga alas 7, nag-breakfast ako kato. Pigapot ako kang sa kuyang ina na ano nga yung plano mo lan? Mabalik ka ngayon sa politics. Sabi ko, yung mabalik po ako sa politics. Pero sabi ko, di ko pa aram kung anong posisyon. So, ngunyan, siya mismo ang nagsabi na tama na ngaya na mag-counselor ka. So, gusto sana ngaya, Alan, mag-vice mayor ka naman ngunyan. Ayun, sabi. So, ako, So, may basbas ka sa rong magurang. medyo na-surprise talaga ako during that time kasi Ibig sabihin, si mama aram ko mo- man talaga na ang parents ko against sinda sa paglaw ko sa politics, Politics, even oh. kang 2010 Pero pa. ibig Kaya lang, sabihin, syempre, Dayan- kang nakalawag na ako, talagang pigsuporta na ako. And my mother is already 82 years old. And na-surprise talaga ako kang sinabi niya. Siguro gusto niya man siguro mailing ako na mag-alangkaw sa posisyon sa politics. That's why and at the same that's why sabi ko pag-isipan ko muna. And I consulted some of my friends and supporters. And yun man po ang sinabi ninda na mas magayon sana, Alan, kung magalangkaw ka ng posisyon. 9 years ka na naging city councilor and at the same time naging board member ka naman. Siguro, dahil man dakul ka na napatunayan sa Syudad ng Legazpi and at the same time sa probinsya kang Albay. So this one, it's a different challenge to me again. And kang nag-uron kami ni Congressman Alfredo Garbin, so mga plano niya na gustong gibuhon sa Syudad ng Legazpi, we were aligned. Nagtugma man duman nagtugma sa po kami. kaisipan mo. Yes, so nagtugma po talaga kami kung ano mga gustong gibuhon niya sa Legazpi. So sabi ko, maybe it's about time also that pagbigyan ko iniong sarong tao na nagkakatugma ang samuyang vision para sa Syudad ng Legazpi. That's why yan po ang sakuyang desisyon na kaya po ako nag-join sa Team Bagong Legazpi o kaya APG. APG. Okay, kan nakalipas na tulong termino mo as city councilor and board member, siguro para lang ma-refresh sa kaaraman kan mga kababayan ta nag-antabay Konsihal Vice Mayor, ano-ano pong mga mahalagang bagay ang pinagkaabalan mo kaito, mga mahalagang programa, proyekto, mga siguro leyes lokal o mga ordinansa Kan ang sa naipasan posisyon. mo na napakinabangan kan mga taga-Legazpi. So, actually, dakul po kitang na ginibuhan sa Sangguniang Panlunsong ng Legazpi City. Saro ka to sa mga sa scholarship program na itinawmi sa mga kaakian sa ini pong mga sa high school students and at the same time ini mga sa college students. And of course, tourism naman. First time ta nagibudidio sa Embarcadero, actually ginibo. So the first Dragon Boat Race competition. And kita po ang nagibukang the first Ibalong the Musical na idinara po yan sa Tanghalang Pilipino na almost 1 month po yan pinalabas sa CCP, sa Cultural Center of the Philippines. And dinaraman po yan ni Dio sa Syudad ng Legazpi.
And ugmaon po ako kato dahil di ko talaga pig-expect na magigibo po ito after so many years na isa stage play ito. Dahil nasa libro baga ito. And that's why I'm very thankful to the people from Tanghalang Pilipino. And nakulong po. And pag-abot man sa tourism, talagang naging very active ako kato dahil we keep on promoting the city of Legazpi. We bring in people dahil yun na nga talaga ang gusto kang alkalde na si Mayor Noel Rosal kato na magdara po ang mga bisita para maging magayon ang satuyang mga businesses, mga hotel, restaurant, and piga-promote ta po baga kato ang Legazpi City na maging convention destination. Dito po sa Southern Luzon. So, yan po ang mga so far ang mga Kumbaga, maliban partner diyan sa mga darakulang aktibidad na yan, may mga personal pa yung Personal, aktibidad eh. yeah. Yes, May mga pa-feeding program. feeding program. Pero na nagpapagatas binibo ko. pa nga ni kayo doon, Yes, nagpagatas pa nagpapagatas. kami. So sa haling tabako ito na mga fresh milk from mismo hali sa baka. Oo, dahil talaga partner matatawaran And ang mga tama po tinapang. to na sinabi ni Ram, ni Joshua, na naglibot po ako sa 70 barangay kang syudad And ng Legazpi. maliban dyan, partner, so sa pagpunksyonarniya as counselor ka ito, dahil nga ni involved siya sa sarong dakulang negosyante, maski so grupo ninda bilang mga negosyante, may mga aktibidad Oh, pa yeah. na pag-implementar Nagtatabang na saya, siya ang partner. nag-spearhead. Yes, and also, bago ko malingawan, naka-donate man kita kay sarong school building with 2 classroom. Diyan po sa barangay Bangkeruhan, sa Sa resettlement Upland area. Barangay. And at the same time, natabangan ta po sa mga kababaihan duman, so mga nagigibok ang abaka pinukpok. So abaka fabric. Livelihood ng mga kababaihan. Livelihood program sa mga kababaihan, mga single mothers na duman lang po talaga nag-aasa sa indang livelihood na mga pigagibo ni duman sa Bangkeruhan. Yan po saro yan sa mga prenamis ko duman because there was a time na kang nag-house to house kami sa barangay Bangkeruhan, naagihan ko po to na lugar ninda. Sabi ko, kang nailing ko sa mga material, sabi ko, tatabangan ko kamo. And then after that, kang nanggana po ako giraray bilang city councilor, dinara ko po so materials ninda sa Manila, duman po sa Bergamo. And Bergamo is very popular in Manila. Pamoso po sinda po ang nagigibok yung mga barong Tagalog and mga bado pang opisina. So, kang natanggap tinda to, pina-invite ko sinda magigdio, and then nagustuhan po ninda, and the rest is history. And we even had this fashion show na ginibo kang Bergamo na pinasulot gabos ang abaka fabric inipong pinukpok sa Soler, Manila. So, Nagkaigwa po ki naidara. fundraising, nagtao po ki almost 150,000 na kwarta na itao ko pa duman sa So meaning partner, sa mga sa- local yeah. products digdi na-introduce sa Yes, so national. just And aside imagine, from that, Remy, nakalaog kita sa Rustans. Si say di ka man basta-basta makakalaog totoo. duman sa Correct, Rustans. So correct. nakulaon po itong Ondra para sa syudad ng Legazpi and sa probinsya kang Albay na nakalaog po ang sarong produkto sa Rustan, Manila. Correct. And dahil nga ni partner sa connection niya man bilang negosyante. Kasi bago niya Negosyante, naglaog sa politika si Sarong Consiel Bay. negosyante talaga. Sarong matruyin pong negosyante. So, maliban partner diyan sa Kuyan, igwa siyang mga friend na naiimbitara na mga negosyante na nagpapadarang tabang digdi. Correct. Lalo na kung may mga kalamidad, may mga kunyaw niyan. Ang sarong kahaputan ko naman tabi sa imo Vice Mayor, ano tabi ang pwedeng mailinig mo, malinig partner. Pag sinabi mong malinig, sumakaipuan bagohon. Mamaya partner, i-reserve ba tayo? Kaya nga, iyan ang I-reserve itatao ba tayo? kong sa iyang iwawalat kong kahaputan. Ano ang ililinig mo sa City Hall or dyan sa sanggunian na paglungsod? Tama-tama partner, kasi subago sa may imong na-mentionar siya. pagdana? Oo. May na-mentionar siya na nagkakatugmaan sa indang mga kaisipan. Ni Mayor. Oo, considering Kumpido. Sige. may bagong Legazpi, kung siya matukaw na Vice Mayor, kasabay kan bagong Legazpi, ang mga bagong i-implementar kan sangguniang panglungsod. Panglungsod. Ano ang mga babagohon? Yan. partner. Yan, partner, ang iwawalat ng kahaputan sa satuyang bisita ngunya na pagkahapon, partner. Kaya mga kaaksyon, putulon tamo naan sa tuyang irestoryahan. Sa satuyang pagbabalik, urulay plataforma naman kita. Aha. Yan. Diyan yan yung mga kaaksyon. Kaya di ka mo mag-ali, mabalik pa ang tabang. Ora mismo.
Puun kaidto sa gudgunyan, padagos ang pagsuporta kan Ako Bicol Party List sa edukasyon. Yaon ang educational assistance sa mga nagkaklase, pagdistribuer ng mga computer sets sa mga eskwelahan, pagpapatugdok ng mga school buildings as in multi-purpose buildings, pagdonar ng mga libro, ayuda sa brigada eskwela, asin pagrekonosir sa mga matitibay na estudyante. Yan ang satuyang sa diring partido, Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa! Mga pasyalan at lugar na mapapaabda ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Mga personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwento sa Bicol nyo lang makikita. Ako po pala si Alfred Lindon, 34 years old. Maraming salamat po kay Congressman Saldico, tapos kay Congressman Garvin sa pag-sponsor nyo sa ganitong event. Malaking tulong po dito yan sa amin sa Trito Diaz. Ako si Ramer Deraliat po. Salamat po sa Ako Bicol Party List. Nagdigdi po sa Samuyang Banwaan, ang Trito Diaz. Salamat po na nakatabang po sa Muya Digdi, ang Party List. Ako Bicol. Ako po si Leon Durba, taga Maningkay de Oro, Trito Diaz Sorsogon. Naklaro po, pasalamat mi na nagdigdian Ako Bicol, Party List, asin kay Congressman Pido Garbin, asin kay Saldi, Congressman Saldi ko. Salamat po sa indong kooperasyon na nagtaumang kamo digdi pagtanom kay mangroves, digdi sa Barangay Diamante. Salamat po. Salamat po. Maraming salamat po ulit. Mabuhay po kami.
Puun kaidto sa gudgunyan, padagos ang pagsuporta kan Ako Bicol Party List sa edukasyon. Yaon ang educational assistance sa mga nagkaklase, pagdistribuer ng mga computer sets sa mga eskwelahan, pagpapatugdok ng mga school buildings as in multi-purpose buildings, pagdonar ng mga libro, ayuda sa brigada eskwela, asin pagrekonosir sa mga matitibay na estudyante. Yan ang satuyang sa diring partido, Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Nagbabalik mga ka-aksyon ang tabang Ora mismo! Naman kita partner Basa! sa winalat ng kahaputan. I-ready ta si basa! Vice Mayor. Basa muna kita ni mga pagbati. Ligdiasin komento. Marhay na pagkaal daw po sa Gabo, sabi ni Jeneline Cunel. Rixie Joy Barado, good afternoon po Ma'am Remy, Mr. Siram. Sana manalo po ako ng cash. Sabi, Beth Kapili, hello po, magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po si Lilibet Kapili ng Panoy Poy, Kamalig Albay. Maray na hapon. Marvin Joshua Kamasis Nupia, nakatutok man ganyan na pagkahapon. Siyempre pa, maray na pagkahapon. May nagpapabati sa imo, Honorable Alan. Maray na pagkahapon, sabi ni Evelyn Ubal. Okay, si Jocelyn Mendina, good afternoon man tabi. Si Evelyn Portugal Banania, nakatutok man. And siyempre kadakol pa partner na mga nagpapabarati. Hello po, magandang hapon po sa inyong lahat. Sabi ni April Sapaw. Sige partner, sapaw na. Sapaw? Sige. Digdig Balikan ta. ta. An sa tuyang bisita mga tugang, an sa tuyang dating konsihal, nangunyan pasiring sa pagkabisi alkalde. Konsihal Vice Mayor Alan Ranyola. So, inalat ang question, tabi, kung ika may lilinigon dyan sa Uni, sanggunian. paswabihon ko partner. Sige daw. Subago na mensionar mo tabi, Konsihal Vice Mayor. Ika talaga, gusto mo talagang maging medyo swabe pa. O dapat sige. para man. Nagkatugma ang kaisipan nindo ni Congressman Ni Kong Pido Garbin. Kaya ika nagdesisyon na magbalik sa politika, Nagsabay. na magdalagan sa pagka-Vice Mayor, nagsabay ka sa Team EPG. Pwede daw tabi maaraman kung ano ining mga kaisipan na nagkatugma ka mo, kaisipan na mga gigibuhon nindo sa Legazpi, kung kaya nga ni an sa indong piglalaban, bagong Legazpi. Bagong Legazpi. Well, actually, saro sa mga na-mention na sa kuya ni Congressman Pido Garbin, ini po nga ning mga patubig. Ini yung basic needs. Patubig tayo, yan ang tubig. problema digdi sa Legazpi, because saro partner. yan po sa mga aramtaman po, bagayan, Joshua, na saro yan sa mga haloy ng problema kang syudad ng Legazpi. And lalong-lalo na ang satuyang mga katugangan dyan po sa Southern Barangay, sa Upland, na for so many years, talagang medyo talagang kadipisilan. To give you one good example, ini pong sa kuyang driver, every night, bago siya na pagtapos ng trabaho niya, pag-uli niya na sa arong, nag-aarok po siya. Matipon ng tubig. Matipon kitubig. So, imbis na makapahingalo na siya dahil pag halos sa Pag-alas sa trabaho, maarok pa po siya. So, dakulang po na, dakulang bagay pa yan na imbis na ipahingalo mo na yan, pag-abot mo sa arong, di ka pa Matipon, matipon. kitubig, pa tapos tubig. mamatang amay. Mamatang atab. So, yan po ang sailing ko nga ni na kairakman po sa mga katugangan ta sa dyan po sa Southern Barangay o may dyan sa Upland. And aram ko man po na may pigigibo ang presenting administrasyon. Kailang kaipuhan po talaga kasi for the past 21 years, talagang medyo aluyo nun kung iisipon mo po. No? Aluyo nun materialize, So, materializar. aram ko po, and at the same sa time, laog ng 21 years, ngunyan pa and sa at the same time, nagka-groundbreaking. yeah, and at the same time, and at the same Kung time, ako Bicol, inaugurasyon na, ining presenting Kaya ako administrasyon, partner, groundbreaking. makrear ako partner ng programa ko pa sa radyo. So prang kakanta talagang gusto ko. and at the same time, piga sabi tabaga na ang syudad ng Legazpi is one of the most livable city in Yan, Legazpi. And when you say livable city, Maray ang dapat maray po ang pagbubuhay. pamumuhay. And at the same time, ini mga basic needs, yaon po dyan. Correct. Naka-intact yan. So, yan po ang saro na napag-urunan ni Kong Pido. And ini pong mga drainage system na minsan di ng uran, Di na uran, baha. natulos kita. So, and at the same time, ini pong mga programa ng mga livelihood, dapat sustainable po. Inio, bako lang so ngunyan lang, pag maaran ng eleksyon, sa kamagiribo. So, gusto ko sana na talagang matawan ki maayos na programa ining sa tuyang mga katugangan. How about unemployment? Yes, ang employment na nga ni, sarap po yan. But of course, right now, aramtaman baga na ang negosyo ngunyan, medyo down. may kadipisilan, Opo. down. But as pag
Boom, balik giraray, kita giraray, balik sa normal. definitely we will bring in some investor. Siyempre, and at the same time, Siyempre tabi, Consial Vice Mayor, pag naging mayor si Kung Pido, as executive, duman siya sa exekutibo, kaipuhan niya ang suporta kan sangguniang panlungsod. Correct. So kung halimbawa ika ang Vice Mayor, paano mo dadarahon ang tiempo bilang namamayukan sangguniang panlungsod? siyempre, number one, kung ano man po ang gustong gibuhon kang sa tuyang magiging alkalde in the future, na si Kong Pido Garbin, we will always support kung ano po ang sa iyang mga programa. Kung sa iling talagang... Maski sala. Day po. Siyempre, bako po yan. Pero may sa Day po tama. yan. Siyempre, So, gustong sabihin, I don't think na so, ang si Pido, si Magibok Congressman Pido, isala. magibok isala. Kaya nga ni bago. Definitely, kaya nga kaya ni nga bagong Legazpi. Aha. Kaya definitely, papakarayon. Kung ano po so mga For the betterment of kung everybody. ano nga ning nailingming na di narireparo, na kulang Sa presente. presidenteng administrasyon, o kaya kung anong nailingming sala, yan po mga dapat minganing ayusin. Correct. Kaya nga ni sabi may nagaput sa mo, ano ang bagong Legazpi? Yan. Yan po ang pag-explain mi sa tao na kung ano po sa mga kakulangan and at the same time sa mga nasala Mga dapat na mga alihon. dapat aayuson po yan. So yan po ang sa iling kong na dapat gibuhon and at the same time gusto mi pang reparuhon po iniong mga taxes aram po nindo may mga nakaurang man ako ng mga negosyante na may mga negosyante ako mga friends na naglipat sa Daraga. So sa indang mga So, iba sa office. Santo Domingo? So iba nasa Santo Domingo. So, what are those Sabi ko reason? because of high taxes. High taxes. So sabi ninda, Alan, mas magayon nga sana na riparuho nindo so taxes ta. Bako lang na tamili pala nasa Legazpi kita, may right na kamutulos na maglangkaw ki mga taxes. So, ngunyan, ilingon ta po yan and at the same time, lately nga ni, kang nagpandemya baga, nagpuon kita kang March of 2020, syempre, dapat mabayad ka kang sa imo mga business taxes. So there are some businessman na talagang naapektuhan. Though sabihin ta nga ni na 2019 utong dapat nilang bayadan which is wala man na pandemya, kailang syempre masipur pa so mga losses ka mga negosyante kang 2020 naapektuhan man sinda. Correct. Na imbis na ibabayad ninda, di ninda na ibayad kasi nga ni may mga losses sinda. So ang sana ka to, though nagtauman ang aram ko, nagtauman ki konsiderasyon ang sa tuyang sa Treasurer's Office diyan po sa Sangguniang Sa city. sa city kaya lang wala man pong discount. Ang maray sana duman na since na do aram tanganin na 2019 to but still dapat sana nagtao po sana ki maski por paano kitabang discount o kaya for consideration. for at least 1 year na na discount na day po kamo manok kasi ini nangyari po sa tuya. Correct. So yan po sana ang Nakulang epekto kaya napigtutukan ni Councilor Vice Mayor kasi pag negosyante ka, hinali mo sa negosyo mo sa Legazpi. Ang mga empleyado mo taga Legazpi. Apektado, partner. Mapaparayo. Madidipisilan. Ang iba kung dahil na makatrabaho, di mawawaran trabaho. Yes. Saro pa yan, partner. Yun talaga- Implikasyon tabi yan na Vice Mayor na ang pagsasabi bagay digdi na ang City of Legazpi most livable city. Ibig sabihin na igwanan nin magayon, partner, na pinuunan. Pero ngunyan, binabayaan kan mga nagkaperang negosyante. Ano iyan? Ano ang rason? Ano ang mga implikasyones? Well, yeah, yun na nga ni yan. Sabi ko nga ni na ang reklamo nga ninda is mataas po ang satuyang taxes Taxes. digdi. Aha. Kaya naglilipat po sinda sa Daraga and at the same time tama to sinabi Santo ni si Domingo. Ram na nasa Santo Dakula Domingo ko kasi sa partner. na So, kataning na eh. mga darakula pati Darakula ang kumpanya. ibinaralyo na Santo Domingo, binaralyo na sa Daraga ang pinaka-opisina, ang pinaka-kuaninda. Kaya so tax ninda duman na madalagan Duman sa na. Kasi nga Okay. mas barato. With Kaya regards yan naman ang- sa kasi may naghahapot digdi itong septage fee. Ano ang plano nindo digdi? If in case ka muna tabian yan na pong tumukaw. septage fee, selling ko, dapat pong iriparo girara yan. Kung ngata nagkaigwa ki septage fee and kung ano dapat ang tama. Kasi kung di man po na benefit ang mga tao and at the same time parang kasi sabi nga ni Bayan, ni James Bayan na ang mga ordinance na mga nakaka-oppress na sa ilingtan dapat yan kay puan ayuson. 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 Kasi Sa mga kay Irak sa sumang parking. kababayan niya to, na daing boses, partner. Yes, Daing nakulong makataram po kung actually ano, yan, pero ang pagkaaram ko po kaya na sinuspend po yan sa ngunyan. Yeah. So, parang So, nakasuspend po For yan. the meantime, pero may nakataram sa kuya na
councilor ngunya na igwang pending na request for budget allocation. Yes. Diba? So, sa iling ko po, yan po siguro ang mga dapat riparohon pa. Actually, dakulunon po na dapat kaming gibuhon. Ang gusto ko talaga mangyari dyan is I will be working hand in hand with my councilors. Kasi bilang ama kang sangguniang Correct. panlugsod, gusto Sa ko indo po sa na indo magkigwaki nakasalalay. harmonious relationship sa mga pag-iriba. Abo ko po magkrearki kabangaan or babangaong ko ang mga pag-iriba na bako po maray po ito. Kasi we need to be united Ayun. para makatao po kita kimaray na programa sa syudad ng Legazpi. Partner, urulay plataforma naman kita. Sige. Syempre, kinakaipuan maaraman kan sa tuyang Yan, mga so kababayan. pagkakatugma pa lang yan kang kaisipan ninda. Kaisipan pa lang Ini ita. so personal na Personal na plataforma. plataforma na lalauman kan mga Legaspeño sa sarong Alan Vice Ranyola. Mayor Alan Well, Ranyola. ako po, ang simple man lang plataforma ko to kang naglawag ako sa politics in 2010. Ang sabi ko kato sa diri ko na is giving back something to the community. Kasi as a businessman, aram tapo baga ang sarong negosyante, gabus pa kabig. Siyempre, negosyante ka, gusto mo gabus pala. Oo. Kaya lang sabi ko, life is short. Di man pwedeng gabus pakabig. At the end of the day, di mo man madadarayan sa kung maduman ka sa langit, nagabus Parang nga ni kung saan kantiyon ka ko, maano. sutiyon ko, si Henry, nawalat sa mga SM sa lupa. Sana Yaw ka- mag-research sa lupa, siya nasa heaven. Sana partner ka gusto na negosyante na malaog sa lado politika, arog kan kaisipan. Arog ni Honorable Congressman Alan. Saldico. Si Congressman Saldico partner kang matrayon po na siyang negosyante. Sabi niya, panahon na para I-share, ang ibalik blessings sa mga sa tao, kapwa. ang mga natabang And man testigo sa ako iya. kaya. Alright, Oo. sige. Yan po sa iling ko, importante po yan, is to give back something to the community. So yan po ang ano ko is very simple lang ang sa kuyang plataforma. So, serbisyo talaga sa tao. So serbisyo po talaga para sa tao. Kasi sabi nga ninda, di ka na dapat kaya na maglaog dyan. You can even help people without entering to politics. Kaya lang talagang ako man, gusto kong mabalo talaga Gurado kung ano ka, ang Dipisil. yaon duman sa politics. Kaya binalo ko kang 2010. So luckily, nangga naman po kita duman. Anong pagmati, Councilor, Vice Mayor, na nga, so iba mong dating pag-iriba, medyo bako mo kasabay ko niyan? Well, syempre, so inot po, day po ninda na matanggap so desisyon ko na abo ninda ako maglaog sa politics. Syempre, hinayaan ko na lang sinda mo na, but later on, nasabutan man ninda. That's why, ngunyan nga ni, pag nakakaurong ko sinda na, Alan, pag may mga project ka, kung sa imang kami makatabang, please let us know. Ayun. Kasi through me, ako ang magiging channel na ninda. Kumbaga, channel of blessing na pigaapod. So, from them, is a channel sa kuya ko, course through, ngayon, ipapaabot ko man sa mga tao. Kaya yan po ang saro siguro na naging magayon sa paglawag sa politics, and at the same time, nag-widen po ang sakuyang mga tao na namidbidan. Kung di man ako naglaog sa politics, sa vida politika, di ko man kamo magkamiridbidan. Kaya, ngunyan, happy ako, and actually, kang nanggana nga ni ako kang 2010, so paano ngayon, Alan, nanggana ka ngunyan bilang saro sa mga city councilor kang Legazpi. So, libre na ngaya ang mga McDonald's mo ngayon. Libre ng kape, syempre, libre ng kape. Pwede Sabi, kasi di naman pwede, business syempre, side, oo. negosyo po to, iba man po to. And, Pero depende, case by case basis case to yan case eh. Pero basis. nagpapakape man, Kasi nagpapakape. partner, Nagpapakape. kung itataram ko lang naalala ko kasi during our time sa kapisanan ng mga broadcaster, sa KBP. Aki pa ko kayan. Day partner, nagpa-exam kami, the partner sa mga pag-iriba niya to sa hanap buhay. Sarong Alan Ranyola na nagpaabot tulos partner nin ayuda. Nanganingan sa to yung mga kababayan. Dakulo na mga aktibidad. Day magutom. Mga bloodletting, pigsuportaran yan ni Correct. Councilor. Talagang yaon- Nagpapaburger yan Correct. sa mga araw kayan. Nakulong po kita natabangan, kaya lang syempre di ko naman marumduman gabos sa mga natabangan ta. Actually kasi ako sa Maski taon tayo na... rumduman, kami rumdumi. Ako po sa taon na pag nakatabang, di ko napig-iisip. Totoo yan, dapat. Continue lang ako, nagkatrabaho lang po ako. Mayapot ko lang, kuyan, pirang edad na pala ni Councilor Vice Mayor sa mga panahon na ini? Well, ako po muna nasa 48 na ako. Meron man sa na 38 Yan, partner. may susunod kayo. Ikaw man, Siyempre, masyado kang busy, Councilor, Vice Mayor sa negosyo, and then nabisi ka din sa politics, and then nabisi ka na naman uli sa negosyo. Garo love life and Kaya partner, nga ikatalaga. kumusta man ang love life kan sarong Alan Ranyola?
Well, yan po Makulay sa ba? mga... Araw mo partner, may magayunan ining barkada duman sa Cebu. Ayun, nailing ko man ito, partner. Saro yan sa sarong mga swimming pool. pipapangaji ko nga ni na sana magkaigwaki makulay na love life. Dahil pa But, managagad si mother mo ning makuapo sa imo. Well, normal na po yan. Nag-aapot man sa kuya na kung noorin da arog kayan. Kaya syempre, di man po ako basta-basta na In perfect time. na kung di mo man kasundo, basta ka na malaog dyan. Syempre, di mo man abo makakulog kisarong tao. Correct. So ako man, pag importante kung mailing mong compatible ka mo and magiging marayang pag-iribahan nindo, di ano pa? Diba? Ano pa? Go na. Ano na sa natabi? Kasi ang mga kababayan niya to nagdadangog, nagdadalan. Ano ang dapat tandaan ninda, tanganing tumatak sa puso asin isipan ninda na igwang Alan Ranyola? Well, ano lang po, si Alan Ranyola is, simple man lang ako eh. Basta ang trabaho lang pag-abot dyan sa ano. Kasi abot ko pong one day na maramdumaninda ako. Gusto ko maramdumaninda ako na yan si Alan Ranyola na nagtrabaho. Abo mong maramduman na yan si Alan Ranyola na nagpetiks sa sangguniang panlutsod. So, kasi pigparaisip ko yan, Remy, Joshua. Pigparaisip ko yan na kakapirang mga tao lang ang natatawan. Oportunidad na magsilbi. Yes. Kaya nga ni kang nanggana ako kang 2010, sabi ko, I will make the most out of it. Kasi gusto ko na mawara man ako sa politics, marurumdumaninda ako. May legasiya. May legasiya. And then, kumaga, the people will remember you. Na yan po si Alan Ranyola naging maray. Kasi yan po ang mas magayon. It's how the Tama. people will remember you. Yan po talaga ang pigtatak ko sa kaisipan ko. Bago kita paraman ta partner si Vice Mayor, mensahe mo sa Ano bilog ang na Legas pangapudan Penyo. mo or mensahe sa mga namumutan mong Legaspenyo? Well, init sa gabos. Lalo na sa mga nakasabay-sabay mo dati. Nakikita ko sa imo, partner. Lalo na sa mga nakasabay-sabay mo dati sa politika na ngunyan, medyo naghiwalay kayo ng Igwaman landas. partner na dati niyang kaiwalay ng landas, pero Ngunyan, ngunyan, iya. kaibahan na Isa naman. istoryahan. Sige. Ayan. Well, init sa gabos po. Gusto ko magpasalamat sa Indo, Remy, Joshua, sa pagtaon ng oportunidad. Ngunyan na hapon na magka-restoryahan kita didi sa Action Co Center sa tabang ora mismo ni Congressman Saldico. And of course, gusto ko pong agadon po ang sa indong suporta na ako po si Alan Ranyola na mabalik po sa bida politika this coming 2022, and asahan ko po sana ang sa indong suporta, ang samuyang bilog na pag-iriba kang APG, ang bagong Legazpi City sa panginginutan kamong samuyang magiging mayor na si Congressman Pido Garbin. And of course, ang samuyang pag-iriba na sampulong councilor kang Legazpi City. And yan po nga ni na well represented po Kimaray ang samuyang grupo. So salamat po and mabuhay po kamo. Ayan, partner! Oo. Sarong Alan Ranyola, partner, ang magiging Vice Mayor sa bagong Legazpi. Oo. Ay, kaya abangan ang mga susunod na kabanata, partner. Sa ako, partner, sa arong katong mga nadangog, din ako maisip-isip pa kung sisay, partner. Sarado na nga sa kuyang isip. As in, sigurado na yan, partner. Kung eleksyon na ngunyan, rimate na. Rimate na, Alan Ranyola. Maski In public na yan, partner, Maski dahil nang mag-abot na paipit, rimate na. Rimate na yan. Yan ang pigsasabi, partner, na amigo, magpakailanman. Ayon. Partner, dahil Oy! patapusan sa tuyang programa at sa tuyang pagbuelta, mapaura na kita nin ayuda. Tagiti lang, tagiti. Lang. Sige, partner, tagiti ning tablet. Kaya mga tubang mga ka-aksyon, mabalik pa ang tabang. Ora mismo! Wala ang si water system na wala pa man ining presenting tubig. Kami kato ang oras mi matanga kumisa nagkakaraturog diyan sa tinampo pag alat ki tubig. Kumisa nga ni kato may way pa kami nagbuburuta kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ning tubig nang nag-ali man sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang primerong oras kaan alas 6 kang aga, sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, ta water pump po iyan. Pagkahapon, mapuon naman siyang alas 3, kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, tamapkarga na naman sa tangke. Pero po, pag abot ka ng tubig po ali po sa Ako Bicol, maski po pirang bulan pa sana, grabe na po ining benepisyo.
sa muyang kaumahan na mahiling na kamo magma, kamo salamat na hindi kulang benepisyo. With this blessing, with this testimonial sa mga sa mga mahiling, mas lalo kami maigos na matawan ko sa tubig na ma-realizar na matawan itulan para po maikot we want to focus po and we po aluminan biga vision. Ang presenting sitwasyon mi kunyan, ang sagana na kami sa tubig. Dahil may naiisipon na madumang kami ang pinaka-source talagang dakol duman sa sagurong arayoon, siguro 1 kilometer ali digdi sa mo. Pero ngunyan, dahil may nakaipuhan na magmatang atab para makasalod, para mainot sa pila. Dahil na kami maano na ang na-schedule ang ano mong alas 9, mabalad ka dyan para mag-ado na kumisan. Ang bulos kaan sa dayuto, naglalas nga ni ang sarong balding 30 minutes. Pero ining tubig ininindo, alawig na mapano ang sarong balding, 5 minutes. Arog po ka ng benepisyo digdi. Ang programa kang Ako Bicol sa mga nasa Dulod, mga nasa upland na day kayang abuton sa water district dito ang katawan ng serbisyong tubig na libre na malinis. Kaya ang Barangay Imalnod po, gusto ko pong magpasalamat kay Congressman Saldico sa tinaong tabang po inidigdi sa Imalnod. Ika po ang naging para matrangkiluhan, lalo na po digdi sa sentro. Kaya po, Congressman Saldico, salamat po sa tubig na itinao mo, naging project mo inisa mo. Tayo ang primero ming problema, digdi po sa sentro. Dakulaw ng pasalamat mi kay Congressman Saldico sa pagtaw sa mo kan proyektong patubig para sa mong barangay. Nadakulaon ang katabangan para sa muya. Lugod, padagos na manggiraray ini na magtaonin mga katabangan sa mga nangangaipo. Dakulaonan sa muyang pasasalamat Elizalde ko kan sa iyang tinaong proyekto digdi sa samuyang barangay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Sa giraray, dakulaon ang pasalamat mi. Salamat po. Salamat po. Mga pasyalan at lugar na mapapa-abida ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Pahingi! Na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwento sa Bicol nyo lang makikita. Nagbabalik ang tabang oras mismo. Partner, maray na pagkahapon Maray mo na na. hapon sa mga kababayan dyan na nagdidisponir kibagas asin-asin. Nata. Siyempre. So, grabe ang pangangaipo. Alam mo partner, sa buhay kang tao, waski wala ka na, sa kusina lang ha, maski wala ka ng ibang mga condiments, Ricados. basta may bigas ka at may asin, solve ka na dyan. Kasi ako nagtutubod partner na, aram mo, mo, pag New Year naramdaman baga, ko yung linalagning asin, baga, sa lamisa. Kan kami nasa panahon pa ka nasa, yung Simpleng buhay. dakul na panahon kay ito na ang asin masiramon, bagong sapnan maluto. Sasabawan mo kitubig. Na mainit. Lalagan mong asin. Tigaro ka man sana nagkuaning sinigang or bulalo. That was before. Igwa pa. Sula na kanyog, mantika ng nyog. Mainit ang kanin. Lagyan mo ng mantika ng nyog, may asin na naman.
Garo nag-imagine kang may adubong. Adobo taba. sa asin. Sira. sarap. Mao, partner. Kaya may bagas ka sana sa kaasin, solve ka na. Solve na kan panahon mo. Dahil man. maski ngunyan. Okay. Maski ngunyan. Sa bagay, partner, maswerte ngunyan sa mga new generation. maski na ngunyan. masigrabe ang kapag tiusan, partner, ang mga magurang Nauso ginagapang para maswerte sa makakakaning mga ngunyan, masirang. nauso na ngunyan sa mga hotdog, nauso na sa mga sardinas. Easy to cook food. Kay itong panahon masakit. asin. Anyway, partner, bisita tangon yan ang sa tuyang tablet winner kanakaaging episode. Koreana ini Aha. Koreana o ano? Sa ano nga po nga ni kayan? K-pop? K-pop. Maputiun. Kumusta ka? Okay lang po. Ika si Marife Perinya. Perinya. Marife Kaya Perinya. binasa ko sa pangalan tayo, subaguna ko lalaki. Ganyan Marife. Eh, Ilang taon ka na akala Marife? ko lalaki din. 18 years old. Palaog po ako sa face 18 shield. years old. Ayan. 18 years old. May boyfriend ka na o may girlfriend? Ano po? Gusto mo, Wala ika pa. nang bahala na magsimbag. Arin duman sa duwa. Or boyish ka lang talaga. Boyish lang. Pero an sa imong puso para sa lalaki. Para sa babae. O ngayon, may girlfriend ka na. Ara pa. Harap pa. So, at least malinaw, partner. Tangan hindi kita masala eh. Yung baga. Taga-sain ka. Taga Tabaco po, pero yaon ako dyan sa Victory Village. Nagano ka dyan? Nagano ka dyan sa Victory? Yaon po dyan sa Harokantogan ko po. Dyan po ako nag-online class. Okay. Dahil kainio sa kasakitan kang internet connection. Kaya yaong Pero saan ka bagan. nag-i-eskwela? Tabaco College po. Anong First year kurso? college. Criminology po. Uy, magiging pulisuman. Partner, iyo yan ang bagong dara partner kay ning new normal. Kasi maski tagaduman ka, arayuan sa imong eskwelahan, you can do or you can continue your education digdi. Yaw ka nag-eskwela sa Harvard, pero yaw ka digdi. Correct. Arog lang kain kasi nga ni so technology and yung signal, internet. Anong grade ka na? First First year college. Anong kurso? Criminology. Criminology. Gusto mo talaga maging police? Iyo po. Ayan. Nata, Iyo po, so dream job ko. dream job. Gusto mong magsitar kan mga day naka-face mask. Sana po baka narag kayo. Ayan. May ilahi ba ka mo na sana ka-idlip na ako. Dahil ko partner, aram na naihapot mo na ito, pero dahil ko kaya gusto lang ako i-connectar kasi. So gusto mo maging police someday. Sa lahi ba nindo igo talaga ning Igo po, police? sa part kang father side. Ayan. Yun, kasi partner, usually baga ang gusto mo talagang ambition in life, sunailing mo sa pamilya. Natata gusto mong maging pulis, sabo mo maging karnaper. Or kriminal. Criminology. Criminology. Kaya, diba? Pulis talaga. Imaya ko po magpulis. Dumang kasalado kan mga maray. Gusto mong sabihin legal. Kung halimbawa, maging pulis, sumang ka na. Tapos na-assign ka sa Sa gira. traffic. Di, sa traffic. Sain? Sa traffic division. Pagkatapos medyo, alimbawa, naglaog sa one-way ang sarong arong kay Remy, partner. Frup! Silbato ka. One-way lang na eh. Tapos pagluwas ni partner, sa mong license. Pagluwas ni partner, automatic 1,000. Anong gigibon mo? Dahil ko po kuka. Yan kaniguan mo na. Yan na. Basta gutom mo nun ka na, wara kang panggasolina. Gusto mong sabihin? Bako kang araw kan... Dahil naman po, siyempre nasa may batas man baga po. May batas man. Dapat pirmi ka, may batas po. Yeah. Kasi sinumpaang mo yan eh. May Itaro pa lang batas ni po. Din kasabago. Ha? Itaro pa lang ni Din na may law. Yan, limbawa, hindi naman. Ano po? Mga yan. Mahoron. Ha? Nakimahoron. Yan, nakihuron. Oo. Anong Dahil gibon mo? talaga. Dahil Alam mo, talaga. sinabi kan arugan kay partner, dahil mong ako bitbit sa akuan sa mga pinakasikat na kondyan, TV host. Gusto mong i-TV ta ka? May batas na po kan. So ibig sabihin, wala itong pigaapod na Wala pakiulay or Wala. konsiderasyon. O halimbawa kami ni Nico, nagyan mo, nagtutupada kami, City Ayun. Gis. Ano gibon mo? Kung nagpatutupada kami. Anong patapan? Kag-fight. Kakpay. Anong gibon mo? Or Bulang. nagpapaturon kami. Karakros kami. Anong gigibon mo? Kaming duwan ni Boss Nico. Illegal pa kaya? Ha? May legal ka yan? Online? Dahil kaya nga, anong gigibon mo? Dadakupon mo kami? O ano? Or mataya ka? Or mataya Or maagad ka? kang barato? O, anong gibon mo?
Inda. Ibig sabihin, Nagduduwa-duwa na! ay, partner, estudyante pa sa na kaya siya. Ay. Iba pa siyang di masyadong aram kung ano nakapalaman. Halimbawa Diba? si Miss Russell, siya ngunya na nagpapawiting. Halimbawa. Anong gibuon mo? Pag nagi mo, nagbubula kami kanwete. Sa letrang... Waiting, may letra nun. Bingo. Numero 32! Buwa. 32. Dakupon mo kami? 232. Dadakupon mo kami? Igota, may batas da kaya. Dadagitan ka kang provincial director mo. Sa kanang di mo, kami dinakot mo kami. Diristado pala. Dinig na kita. Talaga, partner. Diyos ko, Mario Josep. Ay, na. Ito, ito na. Ay, na. Nagdakakig na sa tuyang bisita mo niyan, ang sa tuyang winner. Ayun, tama ko lang. Malipot. Sa luwas, digdi sa laog dayman. Tapos malipot pa ng digdi. Pakarayan pag-adal mo kang criminology, ha? Aramon gabos kung ano ang mga nakapalaman sa batas. Tanganing day masala, iyo. Kasi, an sa tuyang konstitusyon, yan ang saro sa mga Biblia mo. Tanganing magiyahan ka. Ayan, congratulations, regalo sa imo ni Congressman Saldico. Ano ang mensahe mo kay Congressman Saldi? Ano si Congressman Saldico? Ini, ano sa tuyang tablet. Ano tigbasa ko? Day, isipon mo lang yaon dyan si Congressman Saldi. Hindi na kaya. Anong mensahe mo sa iya? Salamat po sa tablet. Delikado ka maging pulis. Nagasala-sala Day, ka. magparalula-lula. Iyo. Aram mo, pag nagpulis woman ka, day mo madideterminaran kung si sa'yo may kasalan. Ah, So, kotse o so bisikleta. Talaga, partner. Dapat, dumang ka kung ano talaga, Day ka malula-lula. Dapat day ka madara kung ano ang sabi yung kantentasyon. Ano ang sabi mong mensahe kay Congressman Saldi? Tandaan mo, nagulpi kaming mga tentasyon. Salamat po sa tablet. Ini po makakatabang sa kuya. Saro lang po pigagamit mi kayang ano. Pira ka mo Pang-online. nagagamit? Tulo po. Salamat po kay Kong Pido. Tapos kay Kong Saldeco. Ayun po, salamat. Ayun. Okay. Basahon sa tuyang script partner. Ayan, ang samuyang tablet winner kada kaaging episode. And syempre, ngunyan man partner. May manggagana ng tablet! Ayan, Ipabasa mo! Ang sa tuyang maswerteng tablet winner ngunyan na pagkahapon siya si Lizel Yanson! Lizel Yanson. Ang sayang mensahe, uya, basa. Basa. Ayan, aram Yan, dyan. yan, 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 yan. Basa. Ayan, sige. Kunwari, nagbabasa ka kay Blatter. Aha. Sige po. Maray na hapon po. Ako si Lizel Yanson from Pulangi, Albay. Nag-aaral po ako sa Pulangi Community College. Second year college student. Sana po isa po ako sa mapili niyo po na mabigyan ng tablet kasi hanggang ngayon po hindi pa rin ako nagkakaroon ng sariling cellphone. Sobrang hirap po, lalo na ngayon online classes kami. Sana po mabigyan niyo po ako ng pagkakataon na mabigyan niyo po ako ng tablet or kahit cellphone man lang po. Nang gayon ay may magagamit na po ako sa pag-aaral ko. Kasi ang hirap po kapag nanghihiram po. Single parent po ang mama ko, isa po siyang sales lady. Sapat lamang po ang kinikita niya para sa pang-araw-araw po namin ng lola at lolo ko. Minsan po ay gumagawa ng mga kakanin si lola para po itinda ng pinsan ko nang sa gayon po ay mapagkunan din po kami ng araw-araw namin. Para may katuwang po ang aking ama, sana po ay mabigyan ako ng pagkakataon na mapili po. Alam ko po na ang Action Co Center ang sagot para mapadali ang aking pag-aaral. Kung isa man po ako sa mapapalarin na manalo, maraming salamat po kay Kong Salde, Kong Pido at sa buong Ako Bicol member. Naway marami po kayong matulungan na kagaya ko na gustong makapagtapos na pag-aaral. Maraming salamat Ayan! po. Ayaw! Natapos man giraray, partner! Oy, ano pala ang mechanics para manggana ng tablet? Aha, paano ka nang gana? I-share mo sa imong mga para kapwa estudyante. I-like po sa page kang Action Co Center, tapos mag-comment duman, tapos itag po sa mga friends nindo.
Tapos yun na po. Yun na ito, partner. Okay. Tapos, de paglingawan, i-share ang sa tuyang live episode. Alright! Partner, nagpapabati mo na sa kuyang esposo, partner, takabali sa mga kapatiran ng Tauga Mapi. Happy anniversary, Dad. Ano rin ka na mauli? Sabi ni partner. Ayun, napupungaw na. Grabe na. Kung minsan gusto na magrumentado ni partner. Di man ko tayo na partner, kaya di dali-dali mo ako eh. Ay! Grabe ang mga patama mo, pero grabe ang mga painggit mo eh. Gusto ni partner magpasabog na. Araw kayo ni. Sumas makusog. Yeah! Partner! Oh! Sa tuyang mga parantabay na naghahalat partner ko niya ng manggana ni 1,000 pesos! Eto na! Eto na! Baka saro na sabi sa Indoan, maswerte ko niya ng pagkaldaw! Yes! May wagang garapon! 1,000 pesos! Sige. Sige, partner! Kansaro, nakasyam kita ng inapudan, ano? Yes, maswerte itong Friday. pang-siyam, Come 5,000. Friday. Ngunyan! Pagirumdum tala sa mga kababayan pag biyernes, huwag niyong kakalimutan at dahil paglingawanan sa inyong cellphone. Huwag mong kalimutan at huwag lingawan. Bunot na ika na Ika na tabi, policeman. Woman. Patrolman. PO1 yan eh. Merry Christmas in advance, mga 0910. Oh, wait lang. 0910. 640. 640. 1164. 1164. Taga Sorsogon. Ahay! Sorsoganon! Basta Sorsoganon, magdaon. Magdanon. Tama ba? Ano nga ito? Basta Sorsoganon! Aron kan partner ang gigibon sa imo ni Padi Pagulio. Yan nasa gilid. Karikambing na siya dila-dila. Maray na pagkahapon! Hello po. Julius! Nagano ka? Padi! Nagano ka, Julius? Nagka-online class. Nag-online class? Taga-sain ka, Julius? Kumadkad po. Kumadkad, Castilla, Sorsogon. Aha! Pirang taon ka na, Julius? Pirang taon ka na? 20. 20, may bata na. Wala kita kaad. Wala. Ano sa lang inspirasyon mo pag klase? Dito sa simbahan. Nagano ka sa simbahan? Nagsasakristan po ako. Sakristan! Dahil mo man pigbabawasan so mga para kay Father. Bawal. Okay. Ano sa naan para sa imo dyan? Tigya-sharean ka man ni Father? Ano po, sagot man pang wifi sa online class. Dahil mo man pigpapasimplihan, inumon sumumpo ni Father. Pagminsan. So ustya, pigigay mo mong pulutan ng ustya. Pag wala pa, no choice na. Sa mga prutas na pig-offer. Father. Ang mga prutas. Yan. Basta, ang importante, dahil mo pigmimitiran so koleksyon para kay Father. Para kay Father partner. Para ito sa simbahan. Kada. Mga tugang, anikang tulong koleksyon para sa tuyang mga katikista. Para sa MPD. Yabi ko na. Mga tugang. Mapa-repair kita, kanatop, kan sa tuyang simbahan. Normal man yan. Normal. Siyempre, partner, nangangaipo para sa Yes. parokya. Julius! Saan ka nagkaklase? Sa Dicomsi po. Dicomsi, nagdi sa Daraga. O, Julius, bistado mo tabihan sa imong kaulay. Ang sa Tabang Ora mismo. Tabang Ora mismo! Congratulations, Julius! Winner ka ng 1,000 pesos! Thank you po, thank you. Ano ang masasabi mo kay Congressman Saldico? Siya nagregalo sa imo ng 1,000. Sa kulangan tabi na salamat, Dong. Sabi. Dakulaon tabing salamat kong tabi. Julius, alaton mo tabi may maapod sa imong staff kan Action Co Center kung paano mo maklaiman sa imong ginanahan na 1,000 pesos. Salamat ng tabi. Sige, balik ka na sa imong pagmumudjol. Alright. Thank you. Ano ang mechanics partner para manggana man kas ang mga kababayan Ayan, lang? sa mga kababayan niya to, dyan na mautman manggana arog kay Julius. I-like lang tabi ang samuyang official Facebook page. Ipadaran sa indong komento kung nata kinakaipuan nindong manggana. Siring man day paglingawan tabi magtag ning estudyante, kapwa estudyante asin. I-share ang samuyang live episode. Duman man partner sa mga mautman manggana na sa mga nangaipuan man partner ning tabang. Diretso kita eh. Yan. Isa na nga ipunin tabang. Naka mo magparaloy, magsakay ka mo sa abal-habal, tricycle, taxi, jeep, bus. Ang importante, makabot ka mo din sa opisina kan Action Call Center, Tabang Ora mismo. May mga staff dyan na tinugon ni Congressman Saldico na asikasuhon kamo na mga kababayan tang Bicolano na may pangangaipo. Kunday man kamo makadigdi.
magduman ka po sa Facebook page kan Action Call Center. Ipabot ang inagrangin nindo. May mga nakasay naman duman. Aha. Para magreparo kan sa indong mga message kung anon pwedeng maginibo sa indong mga agrangay. Dahil ang kamautan ni Congressman Saldico, ang tabang kan Ako Bicol, ang tabang kan Action Call Center, maihatod sa mga kapwa niya Bicolano. Ayan, gabos na problema, partner, gabos na kagabatan, bukas labi ang tabang ora mismo ang Action Call Center para sa indo gabos. Yes, sir. Alright, inabot na kita mga ka-aksyon kan sa tuyang oras ang aning kitang paramientras magpaaram. Kasubago, naging bisita taan sa tuyang Vice Mayor kan syudad kang Legazpi sa pangaran ni Honorable Alan Ranyola. Siyempre pa partner, nakapagpaugma kita ngunyan ni estudyante asin, nakapagpaugma man kita partner, tamin ng gana ni 1,000 pesos. Kaya sa agaliwat, magkiribaan kita pares na oras asin pares na programa, kamihan sa indong nakairiba, daing iba, Remy Araneta Mindones, and mga Salvador kan Bicolandia. Ako man po ang sa indong lingkod, Mr. Siram Joshua Martinez. Salamat kan sa indong pagkantabay. God bless Bicolandia. Mabuhay. Maray na pagkahapon, asin, salamat! Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko